โอเคสวัสดีเนี่ยทั้งคนเนี้ยอันแล้วยังตลอดมาจูบคนเนี้ยเองจังไงนี้ยมเสียตดาเตียเต่าหนังกาสวายโรคีโซนเลยซายมดังทาคีโซนนี่คือยี่สำหรับสังขารจริงเกจังยมใหญ่คีโซนนั่นคือยมสำหรับที่เติร์ดอ่ะคือทั้งซัพพอร์ตเรซิสแตนต์ทั้งมาร์เก็ตสตรัคเจอร์ทั้งสป라이ดีแมนไอคือยมโบกโจคเนี่ยแต่มวยอ่ะก่อนนะเกย์หาเขาเนี่ยจังยมหาวิจิคีโซนเปียคีโซนคือโดยสารดับบอลนั่นคือจุดดับบอลสำคัญซาวีรีเวิร์สเพื่อชนะในดับบอลคีโซนยังไงไลน์สปอร์ตไลน์เรซิสแตนต์ยังไงจังยมใหญ่จีรูมมาจังหาวิคีโซนจังยมดังท่ากันหลายนั่งวิสำคัญยังเกย์จังตัวจีเนี่ยเทรดต่างอ้อเกย์เทรดยุทธศาสตร์เซมเซนเนี่ยกระดอยปัจจัยเกย์อาจมือรุมลองอาคีโซนนั่งมาเนี่ยนะดับบอลคันดังมาเนี่ยโอเคอะไรยังจับดามโจวิดเอาเยอะให้มือแพ้แพ้มีมีคือล้างคลังเหมือนแตนมันอ่ะตัดล้างคลังแตนเชื่อแซมันไงจงเขาเนี่ยคือล้างล้างเหมือนแตนคือเวลาจงเขาเวลาจังปีดับบอลคีโซเนี่ยเบอร์เนี่ยบานมือคีโซนี้เนี่ยจับอารมณ์คีโซนี้ยังเคยยังไปแทะโจน้องคีโซนั่นให้เวลาไปมันดอลคีโซนเพลียมยังบ่ายเพลียมันนั่งยมปิจิเชิญดองตาดาตาดาสำหรับยมยมมีรูใบเซนเหมือนเดียรูยมดังอ้อบุญรูที่มั่วคือยมหกคีโซนตัวปีรอคีโซนเฮ้ยมุนหนึ่งยมบ่ายยมเซลยมมีรูใบนะรูใบได้เธอปิจิน้องไหลเนี่ยดำใบไอยมไอโจลซาบานนะจังเหม็นยมรอคีโซนเคยให้ยมโจลซาเดอะไรเกี้ยโจลชายชายนะจึงยมเป็นรูปเสียงเดียวเพราะถ้าวิดีโออัดมันยมปัจเจียยมปัจเจียถ้าเบอร์ยังอัดเจมือคีโซนอีสมโตเบอร์ยังอัดเมียนไอคอนเฟิร์มยังไอคู่จิตเทรนไลน์คอนเฟิร์มกับบ้านไหนนะโอ้ยเบอร์วีเบรกเทรนไลน์เมียนไอท่าดับบอลนังวิสตรองนะจึงเนี่ยได้กดเทรนไลน์เบรกเอานะก็ไอ้โจ๊กซาจะทำในบ้านเราไปซาไปเบรกแทรนไลน์ยังบ้านนะจังเอสเอลก็ไอ้ด่าปีขอมยังบ้านโดยคืนเนี่ยจังยังเฮานะพวกไอ้ยังไอ้เมนคอนเฟิร์มชันมวยได้รอได้นะพวกไอ้เราไปซาไปเบรกแทรนไลน์ให้ไปเบรกนั่งกำลังรุนจังปีคีโซนจังมีนักกำลังไปคลังเหมือนแต่นะจังยังไอ้คอนเฟิร์มบ้านจัดแต่80%ในขนมบอลคีโซนในไอ้โจ๊กซาบ้านมันได้ยมคนไอ้ตัวคือยมมาเตะทรานไลน์เดี๋ยวซายมเมนรูเซนเทียดได้ยมกระทะล้อสำหรับล้วนยมวิวเมนชีฮอลลี่เกลียวไอ้เด็กบรรทัดสำหรับยมยมจุ่มเหนียงทางรูเซนเฮรูนั่งวิทเวยมเตะเอสเอลตุให้ยมโยไรรีเวิร์ดบานทอมไอ้มวยโยใบมวยโยปรามนะจังเตอร์บานยมสลังรูนึงแต่ก่อนท่ายมไปเจาะซามัยไว้เบอร์สำหรับเนี่ยได้กวาดอตตอนดังทางระเบียบคอนเฟิร์มไอ้คอนเฟิร์มไอ้เนปยองโรคีโซนเคยยังไอ้เตะทรานไลน์นั่งบานนะจังยมในขนมดับบอลเนี่ยในปีวิทยาดับบอลเนี่ยยมใบโจทามแฟรมตัวยมมือไพรเอ็กชันในขนมทามแฟรมตัวเบอร์เวียครูบรูยมบันยมโจซาจุนแก๊ปซาขอในวิทยาดอกคีโซนนังเฮ้ยเวลางตัวโปรดหรือกวิจจ์มาวิ่งโปรดโดยสารให้เกิดยมอัดบันโจซาได้โดยสารวีอัดเมียนฟูลฟิลรูยมจังเบอร์อัดวีอัดบันบุ๋มปิงครบจะหลอกรูยมได้ยมโจซาได้นะก็ยมก็อาจบัตรกาเชิญไกลนั่งดูขณีผลได้ยมอัดเออจีปังฮะอันเมียนไอเจ้าจีปังฮะทองนั้นไงเดี๋ยวซายังเทรดยังเทรดแต่ follow rule rule คือสำคัญบอมพอดนะยุทธศาสตร์ไอกระดอยกูเมียน rule กำหนดโอเคจังเวลาแต่คลังเหมือนเต้นยมเชื่อทางเมียนเนี่ยเซลเชิญเนี่ยจำเซลอะไรนั่นดับบอลนี่คือดับบอลเดี๋ยวเซลอ๋อผลได้สำหรับยมโต้ยมอัตตอนโจเซลเด้เดี๋ยวซาไอเดี๋ยวซาปุ่มแบงวีอัตตอนโจซาเด้นะបើយើងមើលក្នុង weekly មើល candle weekly វានៅក្នុង key zone weekly នេះឥឡូវវាឡើងដល់ key zone ហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងមិនដឹងថាវានឹង pull back មកវិញឬក៏វានឹងបន្តឡើងទៅលើណាប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងបើខ្ញុំមើលតាម candle អត់ទាន់ឃើញពួក big bang ពួក hedge fund ឯចូលផ្សារដូចថាអីពួក bank បើពួក bank វាចង់ sell ពី zone ហ្នឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងដឹងបានណាតាមរយៈការមើល candlestick ហ្នឹងឥឡូវយើងអត់មានឃើញលំហូរ bank ចូលផ្សារ
Còn thay cái lại nâng nhóm đăng thà miên nẹ chôp xa chả nẹ xe chả. Chẳng bởi cái lại nâng sắp ta chia nẹ xe. Hãy bán bộ bán với xe này. Chẳng xe là mạch bàn. Bộ bán cứ xe ở cả đây. Để xa ấy. Để xa bán về xe máu. Bán xe mà đón rộp liên lọt. Rộp mơn, rộp sang, rộp liên lọt. Chẳng bởi khúc nế sắp ta nẹ xe. Chẳng nó nâng bởi dương xe thử ở miên nẹ bài. Bạn cái xe là phô dân nâng cả. Bởi dương bái thử miên cái xe là phô dân nâng cả. Chúng bớt dồn nâng, vì sao ta miên nhạc sale nâng, oh, bán của sale, dương retail trader của sale lại nâng cho dương sale mà chỗ. Chúng bớt dương sale mà lọt pilot, dương sale tôi ta dương ai sale cả, bởi thế xong là bán cứ sale lọt cả này, nơi nông đồng bọn nâng. Chúng bớt bán, bụi bán trong sale bị dồn nâng, ta bán thơ mạch, bán thơ bạc cao đa miên nhạc bài xin, bạn bán sale cả, bán bạc cao đa miên nhạc bài, bạc cao đường mạch. Bán ai bạc cao chỉ price action mũi, để ai mơ tới dương khơi tha dương ai bài bàn chứ non khi chỗ bài nếu p để non khi chỗ bài hỏi bán chập làm sale position game mà đòn tịnh nó còn bòn nữa chứ cả này mình sang thẻ bớt sang năng ai thẻ viên cả này ai rupee hiệp pi cả láng rupee hiệp tìm muối vì ai thẻ mà chứ hay chập làm bài bán miền này chập làm bài chớn sa chập làm láng bán chập làm sale là sale position bị tầm này rưu muối của ai break à cầm pool 2 nâng tình tuổi nhé chẳng đầm bay ở position bàn chỗ bán bán thơ bạc cao đoàn miên nạ bài xanh bàn bán sao cả nhé chẳng dương trade và hai dương ở bàn chạp vào đó để xa dương khoản là chút click tới chỗ xa phliêm phliêm vào đó còn ta chạy xa đáy bởi dương xa cứ miên nạ xe nơi khăn nâng bài vào dương bởi dương bài thơ miên nạ xe nó xa lo dương chẳng đôi khi nè chứng bán cái miền rộp mơn rộp sàn position cái mình cho mà click đôi dân cả đấy nè chứng lại nâng bởi bán trong xe đấy bán thử bởi cao đã miền nạp bài tham dân nè ta lỡ dựa toàn mưa miền lầm hồi đấy hay dùm lạp rule nhóm cô nhóm toàn khơi miền ấy chỉ confirm đặt nhóm ai xe bán đây còn à lỡ nhóm đăng tha viên được nông key zone phải nhóm nè đồng bọn key zone chẳng lại nâng bờ miền là cái lõ chăm xá cứ lõ khi dồn môi đó khi dồn thôi để vị ly điện chẳng khi dồn thông ok chẳng bờ nhẹ lại cọt ban bay bị khi dồn đi láng hay cọt hấu đó nâng cho luôn tự do cọt phóng làng tự trái bấm bờ rồi bíp và rồi tiếp bây giờ cho mà lót mang một bọn đã ok chừng mơ phép xe tiết dừng xoay rô khi dồn xe tiết nhóm phở thay bà lạc chừng màn bây nhóm đầu phép máu vì khơi bị trẻ chẳng á nhóm phở không công tơ để xa nhóm mặt trầm niên hàng phở công tơ nhóm chất phở thay bà lạc chừng để xa nhóm xuống căn xuống căn chiên công tơ nhóm đỏ nhóm đã xuống lươn ok, dương focus tới lơ mặt trend nè, mặt trend tới lơ app nè, dương đăng tha môn đường việt lang tới dương miền là cả bài chở, không mặt trend nè, bây dương bài time frame tối tối thầm mua vô bay mua vô buồn ấy, cứ dương ai bài ban chở, dương bài clay clay ban, ô thì ho cái này ní chỉ khi zone, khi khi xa break khi zone hay bị phụ break cho khi zone hay bị tới lơ chứng nơi nơi bếp xa thẻ đó lại nè nơi xa đó thẻ lại nè dương ai rồi projection bài bạn nè bây giờ mưa time frame tối bờ dương rô khi dồn khăn ông buôn máu nhưng rô projection viên khăn ông mầm máu ông rư gò sang sầm tì mà nè chứng dương khơi nhé chứng lại nè bờ nè đại có đoạn miên rule ấy bị xét chứng ai thập hờ lẹt nạt hạ break trend lá nhưng ai bài bà nè chứng rule này chỉ simple tại có dương ai rô profit bàn nè nè ở đây dương cũng nọt khi dồn dương ai bàn chứ bà mình mình ấy tha bê break trend line nâng vì thử tay lưu rồi cả thử tay khó mẹ chân vì mình khó vì mình thử cả trade khó thử chứ vì chữ rương thòm đà nè sự khăn ở đây dương ai thật nơi không xa nâng bàn dụng cả re-revert vào dương chân re-revert cứ sẵn khăn dương ghê nè hay nâng tệ tôn nâng money management cứ dương châu ở miền tung vì thầm thử mình dương châu mà đón môi phía rồi
trade khỏi chỗ pi chỗ bay rồi gọi bỏ chỗ mùi với nhỉ bây giờ chỗ mùi phía rồi cứ mùi phía rồi vậy thế chẳng bây giờ khát mùi dân khát mùi vậy mà trade cứ dân khát mùi phía rồi tại bây giờ cho nó như vậy mạnh bay phía rồi mà quên nhé chẳng bây giờ bộ đỏ con trai tới rồi revert bộ kiểu mùi dùm nguồn trade để dân trade mà dân ai lẽ là tha bây giờ trade ta là biếm đấy dân ai trade ha sắp ai khó ha sắp này nhé nhé bà này vừa tam nhóm trẻ sẽ đáy nhé chân mình này thay dân châu mà rồi đón dân ai khó hai sập đón dân tư mà rồi đó trừ hai sập đón này mình tán vì dân khó hai sập đón dân ở thay hai sập mình tán à hai sập để dân trừ với cùng bảy ai ban mà rồi hà mà quỳnh trong bộ đọc nhé dân trần anh chờ dân trần anh chờ chân reverse bây dân trade vô mua vô bấy đầm bay ở vía trần anh dân thở ca thầm tạ sam sập phía rồi vậy cứ ai trần anh nha mình đây thay reverse ratio phải dưỡng thầm sam sắp rối dân ai trên anh mang này bởi cho đọc đón dân khó phẩm bớt dân tới thầm bấy dân ai mình profit đây nhá hà nâng vì thời ca tích mình tên chân reverse nâng cư sẵn khăn dân ghê thưa mấy bởi dân chỗ ở dưới bàn chờ mình này tha dân chỗ tích dưới bàn chờ nâng dân lộp luôn này lộp luôn mình này tha dân ở miền cổ đại cho bà loài vốn tay anh ấy reverse ratio dân miền cổ đại cho bà loài dân đã cổ đại dân mua dưới bấy cứ mua dưới bấy bởi vì ở bán cứ ở tờ nè trade thôi bơ sầm rạp nhóm nhóm chỗ nhóm trade pi account account mũi nhóm đã SL đã TP hết cứ nhóm tục bị chồng vi lan cho tên nào đây nè chấn pi trong khá nhóm bầu chìa ra được bầu chìa data vì mà đó cứ khơi anh thà account này nhóm tục cho nó profit trở anh chạy account này nhóm trăm mười vụ ấy để với nhóm tục cho nhỏ sơ bạc vì mới ở sơ miền emotional trở này nè chân bởi nhóm khó nhóm khó o mùi bởi nhóm tớ bạn bày nè sẽ khi dồn à, nâng dân riêng trend mơ nóng chat nó dân khơi với lại cho đồng bọn khi dồn hay về làng tờ lại đâu khi dồn hay về làng tờ chân là khi dồn nó ngay để dân thể cầm nọt ở bàn vì dân sẵn qua cầm nọt nâng bàn hết dân chăm tập xa với pullback cho nóng dồn nâng mà nè cho nâng dồn nâng mà hay bị lệ cho nâng dồn nâng hói chăm dân châu mà mơ time frame tôi và to tiết dân bài mơ time frame về và to tiết mơ price action về chân mơ price action nâng mình này tham mơ đồng nạ tìm xa về tờ ná nè vì confirm ấy đưa chìa candlestick đưa cổ về bà ca chìa rụp riêng ấy mùi đại dân ai đăng thà ok về bà ca rụp riêng nâng hói về ai tên lừa đưa cổ về ai tên khổng hay bầu cơ rùm dùm mùi nâng à rụp hiệp đại viên bạc cao cái confirm ở dưỡng cứ nâng không đồng bọn khi dầu nâng tiệm chẳng việc thơ ở dự tại sao dưỡng nâng việc cao ơn bất sật tập hiệp trở chương môn nâ ok chẳng à anh ấy về chìa khi dầu bật tốt nâ anh ấy chìa khi dầu bật tốt chẳng bởi vì thật lẽ đó lại nâng dưỡng ai cho rô action đầm bay bài bàn vấn đáy mèn việc đó lại nâng hay việc tờ lỡ thì việc ai thật lẽ màu bật tốt thiệt nâ chương trình thầy sẽ mắc lại nè chương thầy liền vô luôn ai ở bàn chờ nè ok chương video nâng miền tập tần nâng hay học quân sống làm nè tam đàn video này bị đào đó chót hay bị trong cho không telegram channel của nhóm à chốt liền nâng liền nâng tập hay miền sống nói ai tiện tâm mà nhóm tôi là các bạn được comment trong video nâng của bạn ok học quân chờ.